Dezent. Perfekt. Dann gibt's da Dekorationen, Auslagen. Super, super. Mir fehlt Aluminium. Toll. Das nächste Projekt, was mir net angehen können. Weil mir Aluminium fehlt. Das find ich, ja, ziemlich beknackt oder ziemlich bescheiden. Warte mal, wir können aber hergehen. Wir können aber hergehen, hörst du? Dann gehen wir halt da her, gell? Ja. Dann machen wir das halt so mal, gell? Wie du auskennst. So. Das steht da drüber aus. Das schaut ja nix gleich, oder? Na ja gut, muss in der Apokalypse was gleich schauen? Nö. Man weiß es nicht genau. Ah, das schließt da sogar an. Weißt was? Ich würd da keinen Gucker oder Loch oder ein Fenster drinnen haben. Okay, da können wir dann später die Power-Rüstungen ausstellen eigentlich. Ja, weil dann machen wir das da ein bissel zu. Na, andere Idee. I'm having another idea. Warte mal. Ich weiß, das schaut jetzt noch nix aus, gell? Weil ich wollt eigentlich da, in diesem Bereich, wollt ich eigentlich nur Warte mal. Ach, so lässt sich der gar net nachdrehen. Was ist, wenn ich jetzt hergeh? Und das so einersetz, weil dann kann ich nämlich hergehen, weißt, und da einzig und allein nur an Dings einer tun, an einen Generator. Wird nix Besonderes. Ich bin da eher so ein bissel pragmatisch denkend, weißt? Ja, da können wir dann die Power-Rüstungen ausstellen. Da dann mein Generator einer für das, was wir brauchen. Das schaut also ein bissel scheiße aus, wenn das in der verkehrten Ecken ist. Oder im verkehrten Winkel. Sicher. Aber das. Warte mal, in was für Richtung geht denn der auf? Also, das lagern wir mal ein. Da haben wir einen Generator einer und da fahren wir damit die Stromleitungen aus, so irgendwie. Oder dann wir das gleich komplett weg, so dass nur das Dach da ist und da der Generator drinnen ist und da oben fahren wir damit die Leitungen um. Genau. Das kostet mir jetzt mal einen tiefen. Oh. Ach so, jetzt hab ich vom Strom genommen, oder was? Na, der Arme. Wurscht. Ja. Ich hätt gesagt, das belassen wir mal so. Durch das, dass uns noch etwaig viele Ressourcen fehlen. Werden wir müssen. werden wir mal müssen Missionen abarbeiten. BZW. Rufe Augenbot zurück. Der is jetzt da drinnen. Wart einmal, is diese Aluminium-Quatsch-Grütze noch aktiv? Na. Also wurscht. Ach so, der muss an Ort und Stell bleiben wahrscheinlich. Nach Komponenten suchen. Aluminium. Okay, ich darf ihn also net zurückrufen, weil dann is das vorbei. Auch gut. So, was tut er jetzt? Auch gut, auch gut. Er spaziert durch die Tür. Das freut mich. Siehst, ein Augenbot mit Manieren. Sehr manierlich, muss ich sagen. Ja, was machen wir? Allzu lang möchte ich diese Aufnahme heute ja nicht mehr machen. Was ist da drinnen? Nix. Was ist da hinten? Ah, ich krieg zu viel Schaden von den Idioten. Naja, das war keine gute Vorstellung, Ada. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Ja, Hirschleder. Hirschleder braucht a jeder. Haha. Oh. Verkäufer. Söldner. Okay. Ah, da gibt's noch was, was wir ausrotten können. Rad X. Ein Rad X für den Radler nix. Oh. Habt ihr das gehört? Ja. Netter Versuch, Arschloch. Sie ist immer so freundlich, weißt? Also ihre Freundlichkeit ist. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Ich habe etwas entdeckt. Ja, bitte. Das war der letzte von ihnen. Tob dich aus, meine Süße. Sehen Sie sie, Ma'am? Sehr schön. Obwohl er diese Waffen eigentlich nicht brauchen kann, aber ich nehm's halt einfach einmal mit. So, dann. Dann räumen wir deren Lager noch a bissje aus. Und ich hätt gesagt, wir belassen's dann mit der Aufnahme für heute. Es war wieder mal a kleine, ruhigere Runde. In der nächsten Episode werden wir dann sowieso mal anfangen, einige Missionen abzuarbeiten, derer wir ja nicht wenige haben, wie du vielleicht gesehen hast. Und vielleicht rührt sich ja der Augenbot noch in dieser Episode. Dann werden wir in die Richtung was unternehmen und sorgen einmal für Aluminiumnachschub, den wir unbedingt brauchen. Ja. So ungefähr hab ich mir das vorgestellt. Schauen wir mal nach Sanctuary. Was sich da Neues tut, nix wahrscheinlich. Oder wie Mama Murphy zu sagen pflegt: Das wird einmal zukünftig eine richtig pulsierende Gemeinde. Ja, wie du siehst, dem ist nicht so. Mama Murphy, wird Zeit, dass du mit deinen Drogen aufhörst. Okay, wieder ein kleiner Ruckler. Perfekt. Machen wir das da herstellen. So. Perfekt. Hat auch Strom. Jetzt weiß ich aber nicht, kann man die Hunde bewegen? Das könnte man sogar machen. Die haben ja schon zwei. Weißt was? Weil ich so hundegeil bin, weil ich so hundelieb bin und Hunde einfach nur irgendwie vergötter, wir werden Sanctuary einen dritten Hund beschaffen. Du bist sowas. Was bist du? Du bist das, du bist das und du bist nix. Okay, na, da geh ich lieber, weil bei der Frau krieg ich Albträume. Ja. Na gut, ich weiß ja auch gar nicht, ob das überhaupt eine Frau ist. Etappenweise hab ich so bei der Marcy das Gefühl, sie ist keine Frau. Naja. Ist aber eigentlich eine andere Geschichte. Nur müssten wir mal das Vorkriegsgeld zusammentragen. Weil das die Siedler bestimmt eingerammt haben. Naja, ich mein, aber wie du siehst, es geht ja was weiter, gell? So ist es dann auch wieder nicht. Nur ich wüsste nicht, was ich hier noch bauen soll. Also das werden es einfach, hoppala, wir werden es einfach weiter ausbauen. Genau. Und dort können wir einen Slocum Joe's hinbauen. Das da mal. Wenn du arbeitest, kannst du essen. So einfach ist das. Richtig. Dank dir sieht das hier langsam wie ein richtiges Zuhause aus. Jo. So, weißt was? Na, wir machen das ungefähr so. Perfekt. Wie viel Kohle haben wir? Warte mal kurz, wir könnten ja da reinschauen. Da sind die anderen Rüstungen drinnen, das hab ich kapiert. Bist du deppert? Jetzt stellt sich nur die große Frage, ich kann ja net immer hergehen und den Scheiß ausrahmen. Wie mach ich denn das am blödesten? Es hat einmal gegeben für die Xbox a Mod mit einer gemeinsamen Werkbank. Das hast geklont und ich glaub, da irgendwo oder irgendwo da in der Umgebung hast du dann so in der Art wie Safes gehabt, wo alle Dings benannt waren. Muss ich mal schauen, ob ich sowas find. Wir werden das anders machen. Ich werd das aber außerhalb veranstalten. Da werd ich die aber net dazu mitnehmen, weil das wird die wahrscheinlich net interessieren. Ada, meine Süße, geh mir aus der Sonne und aus dem Licht. Dann geh ich nämlich einfach her und werd einfach vieles da herein bewegen. Was ma halt, na, wart einmal, das aufbereitete Wasser. Ich werd das dann aber auch bei alle Siedlungen so machen. Das dürfte interessant werden. Was sie wohl als Nächstes bauen. Du, Ada, das wird net viel sein. Gepökelter Red-Hirsch. Ein bissel Augensteak, Stärk, ja, das war's. Und Gemüsestärken können wir wieder ein bissel was basteln. Oder zusammenklicken. Je nachdem, wie du das einmal sehen willst. Perfekt. Wart einmal. Zerstörerbrustteil verstärkt. Der hat auch noch 22. Taschen. Der Ultraleichtbau interessiert mich. Und Farbe haben wir keine. Okay. Keine Ahnung, wo ich die Farbe herkrieg. So. Dann Tee, dann die Mods werden wir dann später mal verkaufen. Und da brauchen wir dann eine Waffenwerkbank. Oh Gott, jetzt wird sie gleich wieder mit uns reden, pass auf. Was? Ich hab die net angeredt, du Trampel, du. Wart einmal. Wie viel Betten hab ich denn eigentlich? Hangman's Alley, weil dann hauen wir's nämlich dort hin. 10 Betten. Weißt was? Das machen wir. Ja. Ada. R, du gehst mir bitte nach Hangman's Alley. Dich brauch ich net, sorry. Ich bin so ein Vollkübel. Egal. Toll. Bua, du bist a fester Trottel. Weißt was? Das wär eigentlich die beste Gelegenheit, da was Schöneres herzutan. Das machen wir später. Ah, das kotzt mir jetzt an. Aus einer pulsierenden Gemeinde wird ein Haufen Scheiße. Warte ein bissel. Die schwebende Werkbank. Eieiei, Bua, du bist so deppert. Warte mal, gibt's da irgendwie die Möglichkeit, dass wir das ein bissel kaschieren wenigstens, ha? Na, gibt's nicht. Ja klar, man, ich kann nix tun, wenn mir die Ada im Weg ist. So wie eigentlich alle NPCs. Warte mal. Vielleicht. Nur von der Seite noch. Aber ich geb nicht auf. Wie grad ist denn das da dabei? Wieso geht die Moral jetzt wieder runter? Wenn was nicht geht, so wie du es willst, dann bau was anderes auf. Lösungen sind gefragt. Weißt du was? So werden wir einfach improvisieren. Wo sind denn die ganzen Geländer oder Zäune oder was da alles gibt? Oder sind die bei die Ställe drinnen, was natürlich auch sein kann? Na, die waren da bei Sonstiges herinnen. Da die Zeit verfliegt, wenn's di nur e Stund da dazu huckst, das ist ein Wahnsinn. Warte mal. Na ja. Da könnt ma sogar was Neigs anfangen. Wenn ich mir das so anschau. Warte mal. Na, wir müssen da. Bissel anders vorgehen. Wo geht denn das hin? Das nimmt er nur. Das tun wir weg. Das tun wir auch weg. Die tun wir da her. So, Mama Murphy. Aus dem Weg, du alte Zimtliesel. Hab ich nimmer. Schade. Tja, wie mach ich das jetzt da? Wann ich jetzt aber hergeh, hab ich da noch an Platz für a Reih? Ja, hab ich. Ich werd das anders machen. Ja, das schon irgendwie hiekriegen. Noch bin ich optimistisch. Wann ich da jetzt damit so kleine Böden. Genau. Wann ich das jetzt damit so kleine Böden kaschier. Dürfte das ja eigentlich nur mehr halb so deppert ausschauen wie vorher. Wart einmal. Scheiße, ich hab nur mehr vier Stück. Und dann is es Holz alle. Wieder einmal. Ja, hilft nix. Dann müssen wir uns da was einfallen lassen. Na ja, na ja. Aber dir is schon bewusst, gell, dass das besser ausschaut wie vorher. Weil wann wir nämlich hergängen, wart einmal, können wir vielleicht da mit die kleinen Böden ein bissel improvisieren? Scheiße. Es is zwar jetzt alles zamt ein bissel schief. Na, weißt was? Wir werden das anders machen, schau her. Da tun wir net viel umetum. Da werden wir mit Treppen arbeiten und den Dreck da unten ein bissel wegkaschieren. Genau. Wir werden viel Holz brauchen. Kann ich auch noch mal eine bauen. Oder gibt's bei Stahl net irgendwas? Wart einmal. Güterwagen. Aufzüge. Beton vielleicht. Weil Beton is ja eigentlich von Holz net abhängig. Also, da blockiert irgendwas. Wart mal.